بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Тахан керда дарс да вай, тасаввуф дарсах вай дешаргдар Илсха-Юртара Хьажий жай да. ТӀаккха дӀадахача дарса вай дувца доладеннадар Камил устазий караматаш. Вай дарс дар, قال الحاج كنت قدس الله سره العزيز, Дала ший еза йола къайле цӀена йола Илсха-Юртара Хьажас аьлар: إن كنتم تريدون أن تعرفوا ما يفعل الأستاذ عند موت مريده, ший мурид дӀакхалхача хана малагӀа карамат кхоач цунга аьнна. Из белгалдир вай, тахан вай белгалдергдар да: وعند سؤال الملكين في قبره, ший мурид каша чу хаттар деш волча хана малагӀа карамат из къоабалваьча Камил, цо къоабалваьча Камил устазага Дала кхоачашдеш дар, малагӀа низ ба цунна луш бар, из белгалдеш да вай таханара дарс. ТӀаккха кӀезига ер белгалдарагӀа, цхьацца болча наха тӀаэца хала болх ба ер. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Исраъ-МиӀраже вига, цун мотт шелбелла из юха цӀавоалаваьча хана, Ӏуйранна цо из дӀадийцача, цхьаболча керда иман дилла, иман чӀоагӀа доацаш болчар керастал дир йоах. Из болх къоабалбе ца тугаш. Мишта вода хьо цхьан бийсан укхазара Байтул-Макъдисе вига, ваха, цигачара ворхӀ сигале, ха жожагӀате, ялсмале хинна, Даьла Хьазрате хинна, цигара юха цӀа а вена, из масал бола болх, массехк бетта оаха-м Байтул-Макъдисе никъ ма бой аьнна. Из санна хьаькъалга диллача цхьадола хӀама, хьаькъалца вай дистӀеттача, вайна къоабал е чӀоагӀа ницкъ долаш хӀамаш доагӀа вай дина чу. Цугара да кашан болх, барзахий болх оал цох. Барзахий Ӏалам да из. Вай дунен хӀанз дахаш дола дунен вахар да. Къематден вахар даим вай дахаргдар да. Укх дунени къематден вахара юкъе латташ барзахий вахар оал цох. Из юкъера моттиг я. Из фу моттиг я аьлча, дуне дӀахаддалца, укх дунен ха чакхъяллалца, дунен чура дӀакхалха бола нах совцабаь йола моттиг я из, уж Ӏеш бола моттиг я из, барзах оал цох. Вай каша чу Ӏочувулл из, цу каша чу соцаву вай из, дӀа лахьта ди дӀа а къайле, каша дӀа а къайле вай дӀадовл. Вот. Цу сага из дӀахо цо йоаккхаш йола, цу каша чу из чувуллача йоаккхаш йола ха, цох барзахера ха оал цох. ТӀаккха устаз йоах, Дала къайле цӀена йолва цун. Цу каша чу вилла волаш волча сагагахьа малейкаша хаттар эцача хана шийга кхоачаш долаш дола, Камил устазага долаш дола дарж белгалдеш, карамат белгалдеш. ТӀаккха карамат фуд ма аьларий вай, карамат солихӀинашка, овлияашка ихьсан макъаме дӀакхаьча, Дала шоашта гуча санна дарже, Далла Ӏибадат деча макъаме дӀакхаьча болаш бола овлияашта Дала иршад де, устазал де пурам денначул тӀехьагӀа устаз хул цох, вот цига дӀакхаьча болаш бола устазашка устазал де пурам денна деце, овлияаш болаш, цу макъаме кхаьчачарга, цу шиннегахьара гучадувлаш долаш дола, Ӏадата вай хьаде низ ца кхоачаш дола хӀама дий, цох оал карамат. Пайхамарагара гучадоалачох муӀжизат оал аьлар вай, аьларий, пайхамара бутт боаттабаьб, масала, хьайбаца къамаьл даьд, гаьнаца къамаьл даьд, кхы мел долаш дола веннар дийна ваьв, из санна долаш дола пайхамарашкара гучадайна хӀамаш муӀжизаташ оал, овлияашка гучадувлачарах караматаш оал. Кераста сагага из санна дола хӀама гучадала йиш йолаш да. Кераста сага из санна долаш дола хӀама цунна карагӀолла гучадала йиш йолаш да. Цох истидраж оал. Из кераста сага зувш вола хӀама да из. Цо иман дулий цу кераста саго, из истидраж дӀадоал цунгара. Из дакъа дӀадоал цунгара. ХӀана аьлча кераста дакъа да, саг декъаза ваккха дакъа да из. Цо из иман ца дулий, Дала къематдийнахьа кхыча кераста наха дечул чӀоагӀа Ӏазап дергда цо. ХӀана аьлча из дакъа шийга долаш я цо иман ца дилар бахьан долаш дий. ТӀаккха пайхамарагара гучайоала муӀжизати, овлияагара гучадоалаш дола карамати, кераста сагага гучадоалаш долаш дола истидраж, уж кхоъ цхьатарра долаш хила йиш я уж, уж кхоъ гучадоаккхаш вар Даьла ва, хьакхоллаш вар Даьла ва. Пайхамарагара муӀжизат кхоллаш вар из ва, овлияага карамат кхоллаш вар из ва, кераста сагага карагӀолла истидраж кхоллаш вар из ва. Цар шоай низаца деш дац. Шоай чӀоагӀаллица деш дац. Дала цар карагӀолла гучадоаккхаш дола хӀама да из. ТӀаккха саг каша чу виллача, камил вола устаза карагӀолла Дала малагӀа низ гучабоаккх, малагӀа карамат гучадоаккх, из белгалдеш Илисха-Юртара Хьажас йоах: وأيضا أن الأستاذ هو المجيب لسؤال الملكين في القبر عن مريده. Камил вола устаз къоабалваь мурид каша чу виллачул тӀехьагӀа цунна хаттар де малейкаш тӀадоагӀа. ТӀаккха цигача из хаттар де тӀадаьхкача, вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший ИбрахӀим каша виллача хана цунна хаттар де малейкаш хӀанз тӀадаьхкар цунна, аьннад пайхамара ший асхьабаш волаш. ТӀаккха: «Ва са воӀ, — аьннад, — дӀаала царга, — аьннад, — са да АллахӀ, са Даьла АллахӀ ва, аьле, дӀаала царга», — аьннад. Даьла элча са да ва аьле, дӀаала царга аьннад. Даьла элча Мухьаммад пайхамар са да ва аьле, дӀаала царга аьннад. Са дин ислам да аьле, дӀаала царга аьннад. Цигача цхьа ха яьлча тӀехьагӀа асхьабаша хаьтта хиннад пайхамарга: хӀанз из дакъа, хӀанз Ӏа хьай воӀа даь гӀо, каш чу из вилача хана цунга барт хоттам еча хана вай талкъин оал цох, заӀам деш оал вай цох, вай меттала заӀам дийшад оал вай, талкъин яхар да из. Из болх иштта шоана, хьона хьатӀахьийна денна дакъа да из, е мишта да из аьнна хаьттача, Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, жоп дала ца луш цхьа ха яьлар, цигача Дала Къуръан аят доссадир. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Дала иман дилла болаш бола нах чӀоагӀа бу шоай дина чухь, дунен вахаргахь, къематден вахаргахь. То есть Дала цхьа орц дайт царна, цхьа гӀо дайт царна, вайна дайт из цхьа гӀо. Из фу гӀо да аьлча, вай хьадагӀача дарсангахьа белгалдир, вай саг са Дала вежача, са Дала гарга эттача, иблиса орц тӀадоах цунна, из декъаза ваккха. Цигача камил устаз цунна вале, камил устаза орц тӀадоах цунна, из цу иблиса питама кӀалваха, цар декъаза воаккхаргвоацаш, ше ма варра бусалба волаш, дӀакхалхаргволаш, цунна камил устаза карамат да из денна, орц тӀадоах цунна. Цу иблиса питам бохабе. Каш виллача малейкаша хаттар цунгара деча хана, цу хаттара из вохаргвоацаш Дала карамат деннад камил устаза, цу муридага из жоп далийта. Вай оал цох, цу устазо жоп лу цох яхар, Дала цунна денна карамат да из, из мурид воха ца вохийташ ший жопагӀа, цунна тӀадаьхкача малейкашта из жоп дала Дала карамат денна ва камил вола устаз ший мурида ког ма. ЦаӀ из да. ШоллагӀдар: وأن ملك الموت, мулкал мовт, са эцаш дола малейк да из, لا يتعرض وقت موته حتى يقوم أستاذه لديه، وأنه يؤمنه من كل خوف في مخاوف يوم القيامة. Кхы малагӀа карамат деннад камил волча устаза? Цун мурида са Дала гарга эттача, иблиса орц тӀадоах цунна, из декъаза ваккха. Мулкал мовт хьатӀадена са хьаэцале езаш да цунна. Мулкал мовт са хьалъэцале, вай бусалба волча сага са хьалъэцале, иблисо из декъаза воаккхе, цунна Даьла къахетамеи, цунна тӀабоагӀача къахетама юхатохаш, цунна юкъе цхьа пардо оттаргйолаш дола хӀама цунгара гучадоаккхе, иблисас уйлангахьа даьккха, меттигахьа даьккха, мича беса даьккха, цунгара из гучадаьккха, Даьла къахетама цунна пардо отте, цигача декъаза воал из саг, декъаза волаш са эцар хул цунна. Цигача Дала камил вола устаза денна карамат фуд, цо из къоабалваь, цох хоттавенна волаш вола мурид да, вай хьалхарча дарсашка хьоахадаьр вай устазах хотталуш долаш дола хӀамаш белгалдеш, хоадавеш дар уж. Из къоабалваь волаш вола мурида са Дала гарга эттача хана Дала цун устаза денна, камил устаза карамат да, цунна тӀакхоач из устаз. Иблиса тоаба тӀакхоач цунна вокх оагӀорахьара. Из декъаза ваккха. Укх оагӀорахьара, аьтта оагӀорахьара устаза орц тӀакхоач цунна. Цигача цу устаза цу иблиса кара ца вохийташ, иблиса тоабага Ӏеха ца вайташ, Даьла къахетама юхатоха болаш дола хӀама цунгара гучадаргдоацаш лораву ший мурид. Цигача мулкал мовт тӀакхаьча, цо са эцалехь, из болх, из карамат деннад цу устаза. Из тӀакхаьча, иблиса беннаб из низ. ТӀакхача, мулкал мовт тӀакхачалехь тӀакхаьча, из декъаза ваккха хьажа. Цун камил вола устаза беннаб из низ, цу иблисага декъаза ца ваккхийта ший къоабалваь вола мурид. Из да из устаза дувцаш дар. Мулкал мовт тӀадалалехь, цигача из тӀавоагӀа яхар. Мулкал мовт хьежаш латт яхар дац, мича хана цхьаболчар вай футтар деш оалаш санна, из дац цига ловш дар. Дала денна карамат да из цунна. Саг са доалача хана, ший мурида са Дала гарга долча хана, мулкал мовт са эцача хана хьатӀа ма доагӀа, из хьатӀадалалехь, цунна тӀакхача, иблиса из кара ца вайта мог цунна. Иштта устаза денна карамат фуд аьлча, ший мурид маьш ве низ беннаб цунна Дала, къематдийнахьа каш чухь хургболча кхерамах из маьш ве низ беннаб цунна. То есть цунна кхаъ баккха, хьона ер, ер, ер хургда хьона аьнна. Из низ беннаб цунна Дала. ТӀаккха ер тамашийна хеташ вайна цхьа иштта кхетаде халахеташ хӀамаш да ераш. Пайхамара хьадисашка дукха доагӀа вай тамаш еш долаш дола хӀамаш. Масала, хӀанз вай дийцар барзахаца дувзаденна хӀама да, кашаца дувзаденна хӀама да из. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг каша чу Ӏочувиллача, е ялсмалера бешах беш хургья шоана цох, е жожагӀатен гӀунагӀара гӀу хургья шоана из, йоах. ЖожагӀатера кӀоаг беш, Ӏазап луц, кӀоагагӀара кӀоаг хургба шоана из, йоах. ТӀаккха йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг каша чу Ӏочувиллача, цунга хоттам ийца, из даькъала волаш, цу нийсса жоп денна даьнначул тӀехьагӀа ялсмалера ниӀ хьачуйоаккх цунна, йоах. Кор хьачудоаккх цунна ялсмалера. Хьачу-хьачуйоагӀа ялсмалера деррига хьачудоаккх цунна. Даькъаза волаш, из цига белгалваьлча, жожагӀате чура хьачуйоаккх цунна из, йоах. Иштта Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, даькъала волча каша чу вилла волча бусалба сага бӀаргагу хӀама лоацца, хӀанз вай бӀарг дӀалакхача хьалоацаш дола доазув гаьна да вай дийца, да малх Ӏочубузача кхаччалца, малх хьалбоалача кхаччалца доазув хьалоац вай бӀаргас. Из масала каша шера ду цун, йоах. ТӀаккха вай тахан из хьаькъалца кхетаде эттача, мишта кхетаде дезаш да вай из? ХӀана аьлча ер каш доал, ах метр цун йисте кхы а шоллагӀа каш доал, кхы а шоллагӀа каш доал. ТӀаккха Пайхамара йоах, ер каш ялсмалера ниӀ хьачуяьккхай цу чу, кор хьачудаьккхай цу чу хӀанз. ТӀаккха вай нагахьа санна вай хьаькъалца из дусту оттаде, мишта хьачудаьккхай из кор? Цу йисте йоал из ялсмале кор хьачудаккха? Е али, е жожагӀатера ниӀ хьачуяьккхай аьлча, цун йисте йоал из жожагӀате вай оале, хьаькъалца дустача вай кхеталургдолаш хӀама дац из, дий? Дац. Из санна бӀаргагу хӀама лоацца каш шера ду аьлча, мишта шера ду из цундар? Укх йисте кхычундар ма доалий каш. Укхаза кхычундар ма доалий каш. Мишта шера ду из? Ай, цун каша тӀаккха доазув чу ма доагӀий из? Цундар шера ду, укхундар шера ду, ай, да мишта шера ду из? Укхундар бӀарг ма кхоачча шера даьд, дӀачундар шера даьд, юкъе ах метр мара яц. ТӀаккха вай цу хӀаман чудувла бокъо яц. ХӀана яц аьлча, вай хьаькъало хьалоаца хӀама дац из. Укх дунен чура ара дола хӀама да из. Барзаха чура хӀама да из. Вай хьаькъало хьалоацаш дац из, вай хьаькъалца дусташ йиш йолаш дац из. Цудухьа цу мора долча хӀамах устаза караматашка цу каша чу мурида жоп далари, из санна долаш дола устазашта Дала бенна низ ба из, ший овлияашта бенна болаш бола низ ба из. Пайхамара из низ вӀалла иштта доацаш, ший каша йисте Ӏо а хайна, ший воӀа хьал довза-довзаш, из талкъин де пурам денна хиннад. ТӀаккха вай тахан вайна мича мог из ӀотӀахьажа, из кхетаде? Могий вайна? Магац. Дукхача нах дӀаболхаш мохкаш хиннад вай. Вай кхетамаш доаций хӀама? Каша дӀакъайлачул тӀехьагӀа цу кӀал вайна цхьа хӀама хьахазац, цхьа хӀама бӀаргагуц. Ну, Дала из низ бенначарна, из карамат денначарна бӀаргагу, хоза хов, Дала хайтачарна. Иштта болх ба ер вай хьаькъалца лоац аьлча, хьаькъалга дилла дусташ йиш йолаш хӀама дац ер. Хьаькъалга дилла дусташ йиш йолаш дац ер. والحمد لله رب العالمين.